Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ma ba'du fala haula wala quwata illa billah. Para bini sesepuh ingkang keparing rawuh ingkang tansah kita bektosi, ingkang kita hormati Sohibul Bait anipun Bapak Dr. Thohir Ki Ibu Tasdo warga, para jamaah sedaya ingkang kita hormati, langkung rumiyin monggo sarengan kita ngaturaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dene kanthi mawon lan dinanipun enjing menika kita saged pinanggih kanthi pinaringan kawontenan sehat wal afiat. Permila rasa syukur monggo kita ikrahaken sarengan kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Sami sehat Bu nggih? Mboten repot. Repot ora repot ya pangkat Bu. Udah gatekne repot ra sida. Pancen tiyang gesang niku nggone repot. Nek dhek wae sing kula aturaken wong urip dik dalu wong urip niku nggone masalah. Dadi lek terah urip ya kudu siap ngadepi. Nek ora siap ngadepi masalah ora sah. Lagi nggone masalah iki. Terang masalah, udan ya mah. Nggih, ndi anak masalah, ra ndi anak ya di bojo masalah, rati bojo. Nggih alhamdulillah nggih. Senaosa kula jenengan sedaya repot niki tasih saged nglonggaraken wekdal sareng-sareng niat ngleksanani kewajiban kita inggih menika thalabul ilmi. Pados ilmu ngaos, mugi-mugi sedaya menika saestu dipun ridhani Gusti Allah, saged jalari tuhipun berkah keberkahan kanthi kula panjenengan sedaya keluarganipun piyambak-piyambak, Allahumma amin. Monggo saderengipun kita milai sareng-sareng maos suratul Fatihah. Mugi-mugi anggen kita ngaos enjing menika mangke saestu saged nampi ilmu ingkang bermanfaat ingkang dipun sarengi hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kulli wa ashabihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'in tabi'in ala ihsan yaumiddin. Wa ila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikh musan masyayikhul hadir bawyo wa ila arwahi jami' mu'allifil kutubi allati ta'allamna wa 'allamnaha wa ila arwahi jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat sallallahu man fatahatil qayyam syaulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Boten wonten sarengan manten kuwi. Nggih, nek wonten pamit aku tak budal keri kira-kira ese wae metu aku. Monggo kita lajengaken halaman sekawan ngaten Bu nggih. Dados sementara menika materinipun bab kewanitaan. Mangke mbok pilih ingkang berhubungan kalian sanesipun duka menika bab salat, bab toharo, bab sesuci utawi sanes-sanesipun mangke saged kita bahas sesarengan wonten ing sesi tanya jawab.
Terus sementara menika materi ini pun bab kewanitaan, mangke terkait kalian sanesipun mangke saged kita bahas wonten sesi tanya jawab. Mangke kita sediakan waktu kurang lebih 15 menit. Permilo pincing-pincing malih apabila panjenengan kagungan pertanyaan, kagungan masalah kalau nggih, mangke saged panjenengan napa mundhut pirsa saged ditangletaken ditanyakan ketika sesi tanya jawab. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman sekawan. Lama waktu haid nggih, lama waktu haid. Sampun nggih kula mboten. Sampun. Tuki pundi kula mboten. Lun. Halaman 4. Oke. Lama waktu haid kula angsuli, haid minimal 24 jam. Lama waktu haid minimal 24 jam. Baik terus menerus atau terpisah-pisah keluarnya dalam masa 15 hari 15 malam. Maksudnya terus menerus ialah sekira kapas dimasukkan dalam kemaluan wanita, masih ada basahnya darah, walaupun hanya berwarna kuning atau keruh, dan tidak sampai keluar pada bagian yang wajib dibasuh di waktu istinja atau mencuci najis, atau dan tidak sampai keluar pada bagian wajib dibasuh di waktu istinja atau mencuci najis. Tentu dados haid menika artosipun darah yang dikeluarkan oleh seorang wanita itu bisa dinamakan haid. Itu minimal harus mencapai 24 jam lamanya atau sehari semalam, baik keluarnya terus menerus atau secara terpisah-pisah dalam lingkup atau dalam masa 15 hari 15 malam. Jadi umpami nyuwun sewu wonten lari estri ngedalaken darahipun terus medal ngaten, menika dipun tingali. Kalau ternyata sampun kelewat 21 jam tasih medal terus, maka dipastikan darah itu adalah darah haid. Menawi kang ngedalaken menika sampun mencapai usia haid. Niki sing contohnya sing terus menerus. Atau terputus-putus atau terpisah-pisah, nggih. Lah ukurannya terus menerus niku pripun? Ukuran terus menerus niku ngeten. Ketika mengeluarkan darah lajeng berhenti, kalau kita hanya melihat secara zahir sudah berhenti, okay. Tetapi kalau misalnya panjenengan mau melihat ini betul-betul sudah tuntas atau belum, niku saged dipun deteksi atau dilihat dengan cara memasukkan kapas katen bed niku sing sekeco. Okay. Kalau ternyata masih ada bercak darah walaupun itu hanya sebatas keruh atau kekuning-kuningan, berarti itu belum bersih, belum tuntas. Ngoten. Niku diwastani terus-menerus nek dicek mawi kampas niku tasik wonten warna darah walaupun hanya sebatas keruh atau kekuning-kuningan, niku berarti dereng suci. Berarti niku tasik medal. Ngoten. Nah, andai kata sudah 24 jam lebih berarti sudah dipastikan itu darah haid. Nah, kemudian setelah mencapai 24 jam ngoten, panjenengan terus sampun berhenti darahnya. Ya kalau wau caranipun dipun cek mawon, mangke mawi kapas. Ketika sudah tidak ada warna darah walaupun hanya sebatas
keruh atau kekuning-kuningan, kecoklat-coklatan, berarti sampun suci, panjenengan segera mandi. Sekarang kalau darahnya terputus-putus, mulai tanggal setunggal, taruhlah tanggal setunggal sing penak umpamane, panjenengan mengeluarkan darah misalnya hanya 7 jam. Setelah itu panjenengan cek sudah tidak keluar lagi. Dicek mawi kampas sampun boten wonten warna darahnya, walaupun hanya sebatas kekuning-kuningan, sampun boten wonten. Maka panjenengan segera mandi. Jadi hanya melihat zahirnya saja sudah suci, panjenengan mandi. Atau betul sama mandi saya lagi hitung jam. Kalau wangsul nih, panjenengan misalnya tanggal 1 keluar darah 7 jam, terus akhiripun napa niku jenenge sampun mampet. Ditunggu mawon sampun mampet, menawi wancinipun sholat nggih panjenengan sholat. Artinya mandi, kalau waktunya sholat berarti panjenengan mandi, nggih sholat dan melakukan kewajiban-kewajiban yang lain. Ternyata panjenengan sampun siram, nggih sampun sholat, bahkan nyuwun sewu sampun berhubungan badan kalian suami misalnya. Ternyata besoknya keluar lagi. Maka berarti darah yang kedua ini masih merupakan rentetan darah yang pertama. Dan yang pun kadung sholat, kadung mandi, pun kadung kumpul pripun, semuanya dianggap tidak sah, dan kumpulnya itu tidak berdosa karena hanya melihat zahirnya darah, melihat apa adanya darah. Wong nyatane nggih sampun mampet, sampun bersih, dicek nggih sampun boten-boten warna darah. Ngoten. Teng mriki niki nggih, teng mriki niki dipun terangaken sing penting nek niku mangke medali niku secara terpisah-pisah, kemudian kita total sampai 15 hari 15 malam itu ternyata ada 24 jam, maka semua darah yang dikeluarkan dan waktu di sela-selanya niku dianggap haid sedaya. Dianggap haid sedaya. Tetapi setelah kita kumpulkan dalam waktu 15 hari 15 malam ternyata tidak mencapai 24 jam, berarti semuanya darah istihadah. Namun kadung boten salat Pak, dikodok. Kadung boten poso, kadung boten salat, dikodok karena darahnya darah istihadah. Jadi niku lama waktu haid, peluang suli, lama waktu haid niki minimalipun rumiyin 24 jam atau sehari semalam. Baik keluarnya itu secara terus menerus atau secara terpisah-pisah dalam masa 15 hari 15 malam. Jadi lek umpama genepe 24 jam niku melampaui 15 hari bukan haid. Yen sewu tanggal 1, tanggal 2 nggih metu tapi sekedap ngoten. Iso 24 jam suwene niku nek dadak suwene 17 dina berarti sedaya bukan darah haid. Karena apa? Karena genapnya 24 jam ternyata itu sampai 17 hari. Jadi kalau dalam lingkup tanggal 1 sampai tanggal 15 andai kata nggih, pokoknya 15 dina niku diklumpukne kok wonten 24 jam berarti sedaya niku haid. Nek boten sekawan likur jam semuanya adalah istihadah. Jadi caranya ngoten niku, panjenengan mangke apa begitu keluar darah nek wayahe salat ya rasa salat dong. Kenyataannya memang mengeluarkan darah. Nah, ternyata sore sampun suci, ya panjenengan segera mandi dan sholat. Ternyata besoknya keluar lagi, berarti mandi dan sholatnya tidak sah karena ternyata besok masih keluar lagi. Nah, kemudian ternyata sampai tanggal 14 atau sampai tanggal 15 niku ternyata setelah kita kalkulasi, kita jumlah umpamane kok boten wonten 24 jam
Berarti mandi panjenengan nggih mboten tepat 24 jam. Mandi panjenengan, salat panjenengan nggih niku berarti sing dilampahi nalika mampete niku sampun sah. Berarti ketika keluarnya darah panjenengan meninggalkan salat mangke napa niku kedah dipun qadha. Dadi lek eneng wong ngetone getih secara terputus-putus selama 15 hari 15 malam, setelah ditotal tidak ada 24 jam akhirnya kula ralat datang semuanya baik ketika keluarnya ataupun di sela-selanya itu dihukumi kalau tidak 24 jam dihukumi istihadhah. Berarti semua salat yang kita tinggalkan harus diqadha. Baik sholat yang kita tinggalkan ketika keluar darah ya nek sholat sing teng sela-selane pun dilakoni wau nggih boten diqadha karena semuanya itu istihadhah. Lah kalau ternyata ada 24 jam berarti niku semua haid dan sholat panjenengan kemudian mandi panjenengan semuanya dianggap tidak sah tetapi tidak berdosa. Kan wong haid niku sholat malah dosa to. Jadi wong haid niku kali Gusti Allah dipun paring keringanan wis gak usah sholat. Nggih nek sholat malah dosa. Tapi nek poso karena sholat niku mboten marti haram nih, jadi selama haid kok mboten sholat nggih mboten diqadha nggih mboten oleh. Nek poso kanggene wong haid niku benjing kedah dipun qadha atau disaur. Lah nyapa bedane Pak poso karo sholat? Sebab sholat itu setiap hari kita kerjakan. Nanti setiap kita haid kok harus mengqadha sholat ngesakno. Terlalu berat bagi kita. Lah puasa itu hanya setahun satu kali. 1 bulan itu hanya 1 tahun 1 kali. Lalu nggih panggah dipun qadha. Pun terusan rumiyin, adapun darah yang keluar lamanya kurang dari 24 jam atau mencapainya tetapi terpisah-pisah dalam waktu lebih dari 15 hari 15 malam itu tidak disebut darah haid, bahkan dinamakan darah istihadhah. Dados darah ingkang medalipun menika ternyata sak sampunipun total boten wonten 21 jam utawi saged 21 jam ning luwih saka 15 dina 15 bengi niku boten diarani getih haid tapi diarani istihadhah. Ngene wae kalau namung nyontokaken kersanipun gampil umpama digawe tanggal 1 umpama mawon 1, 2, 3, 4 sampai lah niku sagete genep 24 jam dadak suwene 17 dina atau 16 dina berarti sedaya menika napa dipun wastani istihadhah krana genepe 24 jam niku dadak 16 dina. Lah nek suwene 15 dina nipun genep 24 jam andai kata keluarnya terpisah-pisah nih wau lho terputus-putus kalau misalnya 24 jam itu tidak melebihi 15 hari nggih sedaya mangke dipun wastani darah. Jadi ukurane ngoten niku minimal dan ini sing kedah dipun ngatos-ngatos yang harus diperhatikan. Nyuwun sewu mbok menawa panjenengan kagungan putra putri ingkang sudah memasuki usia haid dipun emutaken. Jadi darah yang dikeluarkan itu baru bisa dinamakan haid kalau sudah mencapai 24 jam baik keluarnya terus menerus atau dengan cara terputus-putus. Nah, terus menerus itu nggih niku dipun cek menawi kapas kok tasik wonten bercak darah walaupun hanya sebatas kekuning-kuningan utawa nggih keruh niku berarti tasik medal artosé dereng suci. Ngoten. Maksimal haid 15 hari 15 malam. Umumnya haid 6 hari 6 malam atau 7 hari 7 malam. Niki dipun simpulaken berdasarkan risetipun Imam Syafi'i radhiyallahu an ketika itu pada wanita-wanita Arab. Jadi haid niku paling dangu
15 hari 15 malam, umume 6 dina utawa 7 dina. Dan iki napa jenenge lama waktu haid, jadi kalau angsuli minimal 24 jam niku saged terus utawa saged terputus-putus, pokok mboten ngluwihi 15 dina niku wau nggih. Terusipun maksimal haid niku 15 dina 15 bengi, umume 6 dina 6 bengi utawa 7 dina 7 bengi. Pun peringatan, darah yang dikeluarkan lamanya tidak jelas atau diragukan apakah mencapai 24 jam atau tidak, itu hukumnya khilaf. Khilaf itu diperselisihkan di kalangan para ulama. Niki sosok sing kula jenengan ora patek gelem niteni. Dadi gak patek niteni lekase ke jam pira, moro-moro kok wis metu, terus iku engko diklumpuk niki wis teko 4 jam apa urung, niku hukume pripun niku? Nek kula jenengan misalnya ragu-ragu atau mboten jelas niku. Lah niki masih diperselisihkan di kalangan ulama. Lah perselisihan ulama itu memberikan payung hukum datang kula panjenengan sedaya. Artinya apapun pendapat ulama itu, baik yang terkesan berat atau ringan, niku boleh kita pakai. Boleh kita pakai. Kula tadi dipendhawaken menurut Imam Ibnu Hajar tidak disebut haid. Nggih. Berarti nek jumlahnya mboten jelas, mboten pasti, wong jenengan mboten niteni. Nek cara nurut Ibnu Hajar niku mboten diarani haid, berarti sik panggah kewajiban sholat atau kewajiban-kewajiban yang lain. Tapi menurut Imam Romli disebut haid. Walaupun terpisah-pisah dalam waktu 15 hari 15 malam serta warnanya lebih dari satu macam. Nah, warnanya getih ini kan macam-macam. Enten darah kuat, darah lemah, darah sedang. Lah, nek cara nurut Imam Romli, eneng wong wedok ngetoke getih sing jumlahe niku mboten jelas, iki 24 jam apa kurang apa luwih. Persisnya niku mboten kertos. Niku nek cara nurut Imam Romli nggih niku diwastani haid. Tapi menurut Imam Ibnu Hajar itu tidak disebut haid. Atur jenengan. Nek jenengan derek Imam Romli berarti jenengan prai gak salah. Tapi ngene yo prai ae. Umpamane lho nggih, umpamane saku tak manut Imam Romli penak karuan rasa salat. Artosé ngeten lho Bu, andai kata pendapat sing panjenengan amalaken keliru, yang bertanggung jawab Imam Romli, bukan panjenengan. Penting ilmu niku teng mriku niku. Tapi lek umpama panjenengan milih pendapat Imam Ibnu Hajar, berarti panjenengan tetap menjalankan atau mengerjakan kewajiban-kewajiban. Niku andai kata ada kasus mboten tiyang istri leh ngetokne getih niku mboten pasti iki 24 jam apa ora. Ngoten niku mangke panjenengan saged mengikuti dari dua pendapat ulama menika. Menurut Imam Ibnu Hajar tidak disebut haid, berarti masih kewajiban mengerjakan kewajiban. Sedangkan menurut Imam Romli disebut haid, berarti panjenengan sampun tidak mengerjakan kewajiban-kewajiban. Walaupun misalnya sing dipun dalaken niku terpisah-pisah. Wis pokoke metu ora panjenengan persisnya notal gak titen iki jam pira gak jam pira. Lalu nyuwun sewu nggih, ibu-ibu yang masih mengalami menstruasi itu kalau bisa di saat kepergian apa malih relatif rada suwi ngoten niku sangune ya kapas barang Bu. Sangu kapas apa wis ngono iki suci apa urung, wis mampet napa dereng niku kersane ngertos ngoten. Niku dalam napa? Dalam upaya kula panjenengan ngati-ngati ngoten mawon. Dadi lek nurut Imam Romli niku diarani haid, nek nurut Imam Ibnu Hajar niku diarani istihadah. Berarti nek nurut Imam Ibnu Hajar jenengan panggah salat, tapi nek nurut Imam Romli panjenengan boten sah salat krana niku diarani haid. Nomor 2, jika ada wanita mengeluarkan darah haid terputus-putus, ini sing latune mau.
Yang diberi hukum haid adalah kesemuaan waktu keluarnya darah dan waktu putus di sela-selanya. Bukan hanya keluarnya darah saja. Misalnya keluar darah 3 hari, putus 4 hari, keluar lagi 1 hari, putus 5 hari, keluar lagi 1 hari, maka keseluruhan 14 hari dihukumi haid. Terus jenengan niku nyuwun sewu, empun karuan punjul saka 24 nggih. Umpama punjul 24 jam. Terus jenengan cek sampun suci. Terus adus yo salat barang. Tibae metu neh ya wis nek metu pokoke nggih prei malih. Ketika waktu suci di sela-selanya 2 darah menika panjenengan sampun mengerjakan hal yang wajib. Wis maca Quran barang, demok Quran barang, ya wis kumpul karo bojo, ya wis salat barang, wis adus. Nggih. Ternyata masih keluar lagi. Mampet neh, ya wis ngono neh. Sesuk sik metu neh. Panjenengan, oh yo jarak tenan iki. Jarak. Kersane praktek ning ilmune. Lah niku metune getih kali sela-selane mampete niku sedaya direken haid. Kalau sudah terlanjur mengerjakan hal-hal yang diwajibkan berarti mboten sah. Kalau sudah terlanjur mandi berarti mandi niki mboten sah. Wong niku tasik dalam keadaan haid. Iku contoh niku wae nggih. Metu 3 dina. Terus mampet 4 dina, dan wis 7 dina. Metu neh sedina berarti wis 8 dina. Nggih. Mampet neh 5 dina berarti wis 13 dina. Metu neh sedina. Dan iku metune karo mampete totale 14 dina kuwabeh niku dihukumi haid. Nek pun kadung niku nggih. Pun kadung niku nggih boten napa, pun kadung adus, pun kadung niku berarti boten napa-napa. Ngoten. Mangke kalih panjenengan napa diangen-angen mbok bilih mangke perlu dipun tangketaken monggo. Sing nomor 3, jika ada wanita mengeluarkan haid terputus-putus niki, maka aturan ibadahnya sebagai berikut. Mangke jenengan haid mboten saged normal, mboten saged lancar, nggih. Cara ibadah pripun niki? Jika lamanya mengeluarkan darah belum mencapai 24 jam maka ia tidak diwajibkan mandi. Jika lamanya mengeluarkan darah belum mencapai 24 jam maka ia tidak diwajibkan mandi. Jadi penjelasan tanggal 1 ini metu 5 jam pamane. Lagi 5 jam kok mampet mboten sahatus. Mboten sahatus rumiyin. Mergo napa wong dereng enten 24 jam berarti dereng positif niku haid. Ngoten. Jadi mboten sah sirah. Dan jika lamanya mengeluarkan darah lebih 24 jam maka sewaktu-waktu darahnya putus dia harus mandi. Iki bedane nek ngetone getih urunge ning 24 jam kok wis mampet urunge 24 jam jenengan mboten sah siram. Jenengan mboten sah siram, tidak usah mandi. Ngoten. Tapi nek pun enten 24 jam sak wayah-wayah mampet, sak wayah-wayah terutama badhe nglampahi salat panjenengan kedah siram. Ngoten. Salat dan sebagainya sebagaimana orang suci. Jadi nek pun 24 jam metune pun 24 jam punjul kok sak wayah-wayah niku mampet suci, panjenengan harus segera mandi dan mengerjakan kewajiban-kewajiban yang lain kados dene salat lan sanes-sanesipun persis kados dene tiyang ingkang suci. Dan jika darahnya keluar lagi nggih, jane wis 24 jam wis adu wis salat barang, tibae kok sik metu neh ngoten, darahnya keluar lagi, maka mandi, sholat, puasa yang telah dikerjakan pada saat putusnya darah tersebut tidak sah. Niku selama dalam lingkup 15 hari loh,
Oleh karena itu besok dia wajib mengqadha puasa. Jadi ngeten wis 24 jam. Wis 24 jam. Terus nyuwun sewu mampet. Niku pas Ramadan pamane. Oke, mampet. Terus jangan siram, kalau untuk poso. Sesuke metu neh. Berarti poso jenengan selama 2 hari niku mboten sah. Besok harus diqadha karena ternyata masih keluar dan sela-selanya di antara 2 darah niku dihukumi haid. Ampun kadung poso barang, posone berarti mboten sah. Besok wajib qadha. Ngoten. Pun terusipun oleh karena itu besok dia wajib mengqadha puasa yang dikerjakan pada hari putusnya darah tersebut dan dia tidak berdosa sebab berhubungan suami istri karena hanya melihat zahirnya darah. Itu tadi ngoten niku wau. Nek umpamane metu getih rong dina nggih terus panjenengan cek sampun mampet panjenengan terus siram ya wis salat barang kumpul karo bojo terus poso barang. Posone berarti nek sok mben isih metu neh posone ora sah kumpule karo bojo boten dosa. Mergo nyatane dicek secara kasat mata niku sampun mampet sampun suci. Kok tiba isih metu neh berarti nggih boten dosa. Ngoten. Kula niki dipun terangaken karena hanya melihat zahirnya saja. Kemudian sewaktu-waktu darahnya putus lagi dia wajib mengerjakan hal-hal seperti di atas lagi. Metu getih rong dina, mampet rong dina. Nggih. Adus salat tetepune metu neh rong dina. Berarti begitu mampet neh sampun suci malih berarti mengerjakan seperti yang kita kerjakan sebelumnya, ya adus neh, ya salat, ya poso neh, ngoten. Nah, kemudian jika darahnya masih keluar lagi, maka keseluruhan hal-hal yang dikerjakan di atas tidak sah lagi. Niku nek nuwun sewu medale niku mboten saged lancar nggih ngoten niku. Resikone ngoten niku. Begitu seterusnya selama belum melewati 15 hari 15 malam terhitung dari pertama kali mengeluarkan darah. Kula kinten niku rumiyin sadèrèngipun kita terusaken dari yang sudah kami sampaikan sing sampun kula aturaken mbok bilih panjenengan tasih ngraosaken ganjel utawi dereng saged memahami utawi perlu wonten ingkang dipun tangletaken terkait keterangan menika rumiyin monggo panjenengan kula sumanggaken mbok bilih wonten pertanyaan mangke menawi sampun boten-boten kula terusaken rumiyin. Nah untuk sesi tanya jawab mangke niki dereng wajib. Niki namung sing terkait kalian keterangan kula niki. Terkait kalian keterangan kula menika, boleh panjenengan dereng paham, monggo mengersaken badhe mundhut pirsa, badhe tanglet kula sumanggaken. Napa saged lanjut? Nggih monggo. Nggih. Nggih, nggih. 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 Sak sampunipun ngedalaken lajeng putus, menawi sampun dipun cek sampun boten wonten warna darah kala wau, maka segera mandi. Kalau waktunya sholat juga harus sholat. Ngoten. Dene benjinge medal malih berarti aduse karo salate mboten sah. Ngoten. Kok umpami nalika mampetinipun kadung poso, nggih berarti posone barang ya ora sah. Besok sing kudu diqadha niku posone nek salate mboten. Nggih. Tasik malih. Nggih monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. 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 Berarti mangke termasuk tiyang ingkang istighadah. Ingkang dipun hukumi haid mangke sesuai kebiasaan saderengipun sakit.
ketika sebelum sakit kebiasaan haidnya berapa hari, dan kemudian kenyataannya keluar terus. Lah yang dihukumi seperti kebiasaan ketika sebelum sakit. Nah biasanya pitung dino berarti dalam 1 bulan itu ya pitung dino kuwi haite. Seterusnya itu berarti istighadah. Artinya ketika istighadah dia wajib mengerjakan sholat dan kewajiban yang lain. Terus sholatnya pripun niku benten kalih tiyang sing boten istighadah. Wudhunya harus menunggu setelah masuk waktu sholat. Niatnya pun juga beda. Nanti di belakang niku wonten nawaitul wudu alistibaqati fardhis sholati lillahi ta'ala. Niku niate wonten. Itu kalau darahnya keluar terus wonten. Ampun nggih. Yang lain monggo. Nggih. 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 Mangke teng mriki wonten nggih. Warna darah menika niki wonten nggih. Nah niku halaman 13 nggih. Halaman 13 mangke saged dipun pirsani tentang keadaan darah. Darah itu warnanya ada yang hitam, merah, merah kekuning-kuningan, kuning atau keruh. Kemudian sifatnya bisa berbau busuk atau tidak, ada yang cair, ada yang kental. Itu sifatnya darah. Terus mangke caranipun ningali senaosa niku namung istilah kecoklat-coklatan, itu berarti masih belum suci. Caranipun ngaten, setiap mau sholat dipun cek, iki wayahe sholat, ketoke aku wis ra metu, dicek rumiyin. Selama di kapas itu masih ada bercaknya walaupun hanya kecoklat-coklatan Bu, niku berarti dereng suci. Walaupun sudah, mohon maaf ya, walaupun sudah tidak keluar, tidak sampai mengalir, tapi nek panjenengan lebeti niku kok tasih wonten coklat-coklate, bahkan cairan keruh ngoten mawon, itu berarti belum suci, berarti masih dalam keadaan haid. Makanya betul-betul tidak ada bercak itu berarti baru suci. Yang lain nek boten wonten kula terusaken rumiyin. Nggih, kula terusaken rumiyin. Nomor 4 halaman 6. Darah yang dikeluarkan wanita hamil sebelum terasa hendak melahirkan atau bahasa Jawanya ngelarani itu dihukumi haid. Dihukumi haid kalau sudah memenuhi kriteria haid minimal 24 jam. Tadi dereng krasa uyek-uyek, dereng krasa uyek-uyek, napa dereng buka ngoten, masih mengeluarkan darah. Kalau darah itu mencapai minimal haid berarti nggih dipun wastani haid. Tapi kalau tidak mencapai batas minimal haid berarti hanya istighadah. Niku mbok menenten tiyang hamil saderenge badhe kraos nglahiraken ngedalaken darah. Iki darah apa jare wong metenge gak metu gak haid lho. Niki nek teng mriki ngoten niku. Dadi senajan niku wong meteng nek terae dereng ngraosaken badhe nglahiraken, dereng uyek-uyek napa dereng buka ngoten nggih. Niku mangke nek pancen wonten sekawan likur jam itu tetap dihukumi haid. Mbok menawi wonten kasus ngoten niku. Terusipun sedangkan yang dikeluarkan setelah terasa hendak melahirkan insya Allah akan diterangkan pada bab nifas. Jadi ketika keluarnya darah itu sudah terasa hendak melahirkan, penjelasan sing paham sini sing tahu ngelahirne ngeten-ngeten mboten tahu ngelahirne nggih. Dan membutuhkan korban keganasan laki-laki panjenengan ingkang sampun atos nggih ngalami lah. Nek kapan getih niku metune ketika sudah terasa hendak melahirkan, itu nanti bukan darah haid tapi dinamakan damu tolki. Damu tolki itu darah karena proses mau melahirkan. Ngoten. Dadi getih mergo nglarani badhe nglahiraken. Ngoten. Nomor gangsal, wanita baik yang sudah haid atau belum, dia diharamkan sholat dan lain-lain atau dihukumi haid sementara sebab hanya melihat keluarnya darah
tidak perlu menunggu 24 jam. Selanjutnya, jika darah tidak mencapai 24 jam, maka tidak dihukumi haid dan harus mengqadha sholat yang ditinggalkan selama mengeluarkan darah. Dados nyuwun sewu, enten tiyang istri sing penting pun masuk usia haid nggih. Mbuh niku pun natos haid duka dereng, begitu ngetokne getih, nggih, niku berarti diharamaken ngelampahi sholat lan liya-liyane. Dengan hanya melihat keluarnya darah, itu berarti sudah haram mengerjakan sholat. Tidak perlu menunggu 24 jam. Bukan perlu menunggu 24 jam. Tapi begitu metu getih, ya pokoknya gak sah salat. Gak sah salat. Ngeten. Terus saat terusé menawi ternyata darah yang dikeluarkan menika boten mencapai 24 jam, berarti kan darahnya bukan haid. Nek pun kadung boten sholat, berarti harus mengqadha sholat. Dadi jenengan yon sewu putrane kok metu getih, ya wis gak sah. Bu kula medal getih, ora sah salat ya salat. Artinya kita haram salat itu tidak harus menunggu 24 jam dulu. Begitu keluar ya sudah, tidak usah sholat dulu. Kalau ternyata sak sampune niku ditotal di jumlah boten wonten kawan niku jam, berarti kan bukan darah haid. Nek kenyataanipun kadung boten sholat, berarti kewajiban mengqadha sholat. Carane ngoten niku, nggih. Dados niku hanya dengan melihat darah berarti kita sudah napa diharamkan mengerjakan sholat dan yang lainnya. Artinya dihukumi haid tapi sementara. Kalau ternyata sudah meninggalkan sholat, nggih, atau yang lain, dan kenyataannya nanti darah yang dikeluarkan tidak mencapai 24 jam, berarti itu bukan darah haid, berarti yang kita tinggalkan nggih sholat ya niku nanti wajib diqadha. Sekarang lama waktu suci dari haid. Minimal suci pemisah antara haid satu dengan haid yang selanjutnya adalah 15 hari 15 malam. Tapi haid niku paling dangu Bu, sewulan niku 15 dino. Ini karena melihat napa paling banyaknya haid. Paling banyak haid pinten? 15 dino. Berarti suci pemisah antara haid pertama dengan haid yang kedua, oke, niku minimal 15 dino. Ngoten. Umumnya suci 23 hari atau 24 hari melihat kebiasaan haidnya. Nek biasane haid niku 6 dino, berarti sucine pinten? 24 dino. Nek biasane haid niku 7 dino, berarti kebiasaan sucine 23 dino. Ngoten. Jadi kebiasaan suci itu melihat kepada kebiasaan haid. Nah, krana umume haid niku 6 dino atau 7 dino, berarti umume suci nek 23 dino ya 24 dino. Lah minimal suci yang memisahkan antara dua haid menika 15 hari, mergo maksimal haid niku 15 hari. Nek digawe rata-rata sasi niku mamane 30 dina lho nggih. Maksimal haid 15 dina berarti turane kan suci. Ngoten. Sedangkan maksimal suci tidak terbatas. Bahkan ada orang yang sepanjang hidupnya tidak pernah haid, tidak pernah menstruasi. Kata Sayyidah Fatimah niku. Mboten gadah turun nyatane nggih Sayyidah Fatimah punya keturunan. Bahkan yang sampai sekarang ngantos sak mriki niki sing sasik wonten kan dzurriyyah Kanjeng Nabi sing melalui jalur Sayyidah Fatimah. Wonten. Terusipun peringatan, jika seorang wanita mengeluarkan darah haid kemudian suci yang lamanya kurang dari 15 hari. Akan tetapi jika ditambah dengan haid sebelumnya maka telah mencapai 15 hari. Lalu mengeluarkan lagi, maka darah pertama disebut darah haid
Kemudian putusnya dan awal darah yang kedua menjadi penyempurna 15 hari dihukumi suci. Kemudian darah selebihnya jika memenuhi syarat haid disebut haid. Ngeten Bu. Lek eneng wong, umpamane nggih, eneng wong haid lajeng sucine niku urung nganti 15 dina wis metu neh. Ngoten. Dadi suci ini dari ngantos gangsal dinten niku pun medal malih. Nggih. Lah niku pripun? Nek kasuse ngoten niku. Kasuse maka caranya nanti begini, panjenengan pamane nggih. Nggih contoh niku wonten. Eneng wong pamane lagek pamane haid 7 dina. Haid 7 dina terus sucine nembe 10 dina niku wis metu neh. Ngoten. Metu umpamane 10 dina. Lah haid 7 dina, suci 10 dina, metu neh 10 dina. 10 dina suci niku jenengan genepi, digenapkan dengan mengambil hari haid yang pertama yang kedua. Ben dadi 15 dina. Berarti suci 10 hari ditambah 5 hari dari keluarnya darah yang kedua untuk menggenapi 15 hari itu dihukumi suci. Darah sisanya baru dihukumi haid. Contohnya niki, ini kenjan kesane saged nggih, saged angen-angen. Contoh, seorang wanita mengeluarkan darah 7 hari. Kemudian putus 13 hari. Kemudian sini nembe 13 hari, padahal minimal suci pinten 15 hari. Urung 15 dina kowe wis metu neh suwene 5 dina. Maka darah yang 7 hari pertama disebut haid, sudah pasti ini. Lalu putus 3 hari, biar genap jadi 15 hari, ditambah awal darah yang kedua diambil 2 hari, biar jadi 15 hari, dihukumi suci. Kemudian darah sisanya selebihnya 3 hari baru disebut haid lagi. Carane ngoten niku. Paham mboten niki? Nun? Kok baleni sakit. Nggih, ngeten nggih. Suci yang memisahkan antara haid dan pertama dengan haid yang kedua minimal 15 hari. Sakniki nek urung nganti 15 dina suci kok wis metu neh, ngoten. 15 dina niku jenengan genepi dijukune dina metune haid sing darah yang kedua tadi. Nggih. Nek umpama enten papan tulis ngoten kula ora-ora iki. Jadi nek teng mriki nang contohnya mawon contohnya mengeluarkan darah 7 hari nggih. Mengeluarkan darah 7 hari. Ngoten. Kemudian putus 13 hari. Putus iki suci nami ming 13 dina. Kemudian keluar lagi 5 hari. Niki carane ngarani haid sing pundi? Sucine pripun? Maka darah yang 7 hari yang pertama itu sudah disebut haid otomatis, nggih. Oh nggih, nggih. Sedangkan 13 hari, karena baru 13 hari itu kita genapi biar jadi 15 hari ya, itu suci. Maka sisanya 3 hari itu baru disebut haid lagi. Nyun sewu ini kalau contohnya ngeten. Nyun sewu nggih. Niki kalau damel tanggal mawon nggih. Ben penak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, pun saterusé. Pun sakniki umpama jenengan nggih, jenengan medal darah sampun Mbak Anu. Maksud ngeten mawon nggih kedhuwur malan. Nggih, nyuwun sewu. Niki sing kula paringi strip ngandhape niki sing haid nggih. Iki haid.
Nggih. 7 hari. Nggih. Terus niku contone suci 13 hari. Niki sing suci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Niki medal malih gangsal ya. 1, 2, 3, 4 tanggal 22. Nah. Yang saya garis bawah niki head niki. Head 7 hari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian suci 10 hari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nggih. Nah, 10 sampai nanti 13 nggih. 10, 11, 12, 13. Ini 23, 24, 25, 26. 1, 2, 3, 4, 5. Pun ngeten mawon. Nah, kita ulangi yang saya garis bawahi menika contoh head. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 niku head. Suci 10 hari. Nah, 13 hari. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Keluar darah lagi 5 hari. 1, 2, 3, 4, 5. Nah, karena suci yang memisahkan antara 2 haid itu minimal harus 15 hari, padahal sucinya baru 13 hari, maka digenapi dengan mengambil masa keluarnya darah yang kedua. Berarti genepe ben 15 dino ditambah sampai tanggal. Nah, ini kan sebenarnya keluar darah ini, tapi dihukumi suci karena untuk menggenapi yang 13 tadi biar jadi 15 hari. Nah, sisanya ini baru dihukumi haid. Yang kedua, dari darah yang kedua itu hanya 3 hari ini yang dihukumi haid. Niku kalau misalnya menemui kasus, ada temuan kasus nggih panjenengan putrane napa sinten ngalami ngoten niku, karena kita mengacu kepada keterangan bahwa minimal suci yang memisahkan antara 2 haid itu minimal 15 hari, padahal belum sampai 15 sudah keluar lagi. Bagaimana caranya? Maka digenapi biar 15. Makanya darah yang kedua 2 hari ini dibuat menggenapi biar 15, lah sisanya baru dihukumi haid. Kalau ternyata sisanya tidak ada 24 jam, ya bukan haid. Karena minimal haid kan harus 24 jam. Saged ditampi nggih. Nggih. Caranya seperti itu. Iki kadosé kalau ben sing ditangletaken nika. Mboten. Nggih. Yang ini. Nggih. Karena ini dihitung suci, ya kita harus mengerjakan kewajiban. Ngoten. Sholat harus sholat, makanya kemarin saya sampaikan karena ini dianggap istighadah. Kalau sholat harus pakai pembalut, kalau mau wudu harus menunggu masuknya waktu sholat, niatnya pun juga harus dibedakan, tidak seperti orang wudu biasa, karena kenyataannya darah masih keluar terus. Jadi karena ini dihukumi suci, maka kita harus tetap sholat. Nek kumpul, nek tegel ya kumpulo, mau niku istighadah, nek mentolo lho nggih. Nggih. Tapi niku istighadah, ngoten hukume istighadah. Ngoten nggih. Nggih. Terusipun nangke cobi panjenengan damel soal piyambak ngoten niku. Nggih, damel soal. Nggih, ngitunge kersane pas. Peringatan sakniki. Haid atau suci yang diusahakan itu hukumnya sah. Maksudnya pada waktu haid yang diusahakan, ia haram menjalankan hal-hal yang diharamkan atas orang haid. Dan besok setelah suci tidak wajib mengqadha sholat yang ditinggalkan selama keluar darah tersebut. Dan pada waktu suci yang diusahakan, dia halal melakukan hal-hal seperti layaknya orang suci, seperti membaca Al-Quran, berhubungan suami istri dan sebagainya. Lah niki ngeten Bu.
ada orang yang kadang-kadang itu ingin segera menstruasi, maka dia misalnya datang ke apotek tuku obat, mbak tumbas obat gendang cepet amune teko. Maka begitu minum obat kemudian akhirnya betul-betul keluar darah, kalau sudah mencapai atau memenuhi kriteria haid, berarti nggih dihukumi haid. Artinya dengan haid yang diusahakan itu panjenengan menjadi haram melakukan hal-hal yang diwajibkan. Demikian pula misalnya suci yang diusahakan, misalnya panjenengan kebiasaannya 6 hari atau 7 hari, terus aku kok pengen poso kuwi wulan Ramadan ini gak kakean utang, tak tuku obat bendang suci misalnya lho nggih. Atau bapak nggerek mawon, bapak nggerek rasa sabaran pamane wis aku pengen tuku obat bendang suci, itu hukumnya juga sah, artinya sucinya juga sah. Berarti panjenengan sudah boleh melakukan hubungan badan dan harus mengerjakan kewajiban. Jadi haid atau suci yang dengan sengaja diusahakan, misalnya pakai obat, itu hukumnya sah. Dados lek pamane dasare wong ora patek sregep pengen ndang leren nek salat. Kok suwi men ra metu-metu wis tak tukone obat bendang metu. Kalau sudah memenuhi kriteria haid berarti dia juga dihukumi haid. Maunya segera suci nggih sami mawon, diusahakan pakai obat andai kata misalnya nggih, maka nanti juga hukumnya boleh dan itu sucinya juga dihukumi suci. Ngoten. Kalau kinten niku ingkang saged kita tambahaken, barangkali dari apa yang saya sampaikan masih dirasa mohon maaf bulet atau mungkin panjenengan masih sulit untuk memahami, menawi badhe ngersakaken murid pirsa tanglet, monggo kula sumanggaken niki wektane tasih 12 menit. Nggih monggo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Sebelum terasa mau melahirkan. Nggih. Napa? Nggih. Iya, nggih, nggih. Jadi kalau misalnya keluarnya itu tidak terus, ya selama 15 hari itu nanti bisa dikumpulkan di total. Kalau mencapai 24 jam, okay, maka semuanya dihukumi haid. Kalau tidak mencapai 24 jam berarti ya istirahat saja. Itu dengan catatan belum terasa hendak melahirkan. Kalau sudah terasa hendak melahirkan, itu beda lagi namanya nanti. Bukan darah haid, tapi namanya damu tolki, darah karena mau melahirkan atau proses melahirkan. Nggih monggo. Kan nggih? Boleh, seperti yang saya sampaikan tadi. Karena kita misalnya ingin menunda haid biar tidak terlalu banyak hutang puasa, akhirnya minum obat. Bagaimana? Boleh. Dan itu memang dihukumi suci nanti juga. Jadi boleh suci yang diusahakan itu boleh, haid yang diusahakan juga boleh. Maunya segera haid terus minum obat juga boleh. Sami-sami. Yang lain, nggih monggo. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih monggo. Monggo. Nggih. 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 Iya. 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 Menawi ngeten nyuci toyo kan ada istilah air itu ada yang 2 kola, ada yang kurang dari 2 kola. Ngeten. Lah kalau kira-kira airnya itu sedikit, taruhlah seperti misalnya kita menggunakan ember nggih. Kalau hanya masih tahap ngucek dan lain sebagainya, itu ditaruh di ember mboten napa-napa. Bilasine niku lho Bu. Jadi cara membilasnya itu tidak boleh ditaruh di ember
atau airnya duluan baru kemudian menyusul bajunya, ndak. Kalau airnya duluan kemudian bajunya baru dimasukkan, satu ember jadi najis semua. Tapi kalau airnya itu didatangkan, dialirkan, mboten apa, sing penting banyunya tetap mengalir. Ngaten, panjenengan misalnya pun diuceki kantun bilasi, panjenengan lebetaken ember, digrojoki terus. Banyune mili terus. Ndak usah dibuang, ndak apa-apa, asalkan airnya mengalir terus. Iya, ndak apa-apa, yang penting nggih. Jadi caranya nggih, embernya dikosongi riyen nggih. Kemudian yang sudah kita ucek mau dibilasin tadi dimasukkan. Setelah itu baru dituangkan air. Ndak usah dibuang asal gini amber lober, nanti nggih suci sendiri. Ngoten. Yang enak itu pakai keran, pakai selang niku terus digrojok terus ngoten. Nah, niku mangke ngeco, pokok tuyone niku amber mboten napa-napa. Yang tidak boleh itu kalau hanya satu ember dan tidak dialiri air, mboten panjenengan nilai niku sing dadi najis kabeh. Selama airnya itu masih masih mengalir, tidak masalah. Niku sing ngoten niku carane. Mboten namung baju nggih, tidak hanya baju saja. Panjenengan yang kebetulan nyuwun sewu, punya rumah makan, punya warung makan. Biasanya nyuci piring, nyuci wadah-wadah niku ngatos-ngatos nggih. Kadang-kadang itu membuat pembeli itu kadang-kadang kapok, wah lek nyuci kok ngono ya carane, wis gak matuk, besoknya gak rono, kadang-kadang seperti itu. Ngoten. Jadi dialirkan air itu. Ngoten. Terus teng ember, teng bak niku. Lah sing kuwenan niku teng kali, Bu. Lalu belum ngoten di nggih. Nah, biyen ya sik usum ning kali kalau dulu. Lah panjenengan nggih, kalau bisa nggih, nek terah niku mengke mboten wonten kalih bola istilah namung saember, sabak alit ngoten. Sabak niku bajunya dimasukkan dulu terus nembe napa? Diileni toya. Terus milih mangke amber-amber ki ambak ngoten. Ngoten. Wonten sing ngeten teng mesin cuci niku lho. Nggih, mesin cuci biasanya setelah itu kemudian digrojok terus, teng jero niku digrojok terus. Grojok mangke terus didalne, grojok malih didalne niku saged suci. Ngoten. Aja banyune dhisik klambine lagi dilebokne niku mangke najis sedaya. Nggih, mboten saged suci. Nah, kecuali terus dialiri niku wau. Nggih, dialiri niku mangke saged suci. Niku nek pakaian. Nggih. Sami-sami. Yang lain? Nggih. Apa? Nggih. Khat itu maksimal kan 15 hari 15 malam. Nggih. Mboten napa-napa, wis besok ben belajar sabar bojone. 11 dino. Nggih, mboten apa. Nggih. Ndak apa-apa. Iya. Hah? Oh iya. Mboten napa-napa, sing penting awake sehat. Nggih. Jadi maksimal haid itu 15 hari 15 malam. Nggih 11 oleh, 10 oleh. Tapi kan praine salat rada suwi to, Mbak? Nggih bonus. Yang lain? Nggih monggo. Nggih. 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 Lah, menawi panjenengan pakai mesin cuci, biasanya bajunya dimasukkan dulu. Kan airnya belakangan to, Bu. Toyone kan kentun, dilebetne kadang wis sabun pisan terus digosok banyu, kemudian baru diputer. Sarot ngoten. Nanti kemudian kita keluarkan dulu airnya, dibuang toyone. Setelah niku jenengan joki malih dalam keadaan masih terbuka. Dalam keadaan masih terbuka, nggih. Buangannya niku lho, dibuka, dileboni terus. Ah ngoten niku mangke saged suci. Ngoten. Ampun ngantos nyuwun sewu, nggih. Ampun ngantos bakdo napa mesine nyala, nggih. Terus napa niku jenenge? Panjenengan tutup
nembe nyan paringi toya-toyane namung niku tok sak begini terus wis mboten. Dadi kados dene niku mau diisi toya terus kondisi dibuka niku mau. Nek kersanipun medal. Mboten nek saged kalih diulak-alik ngoten. Ngoten. Mboten napa-napa. Sami kalih teng ember niku wau ngoten. Sami kalih teng ember kan drudak ngoten. Luber niku kan bablas. Sayurnya bagaimana? Lah, sayur niku sing sekeca di mawi pancuran mawon, Bu. Nggih, mawi pancuran taruh di cething napa-napa kan kalih di nggih. Nggih, tengah adape pancuran. Nggih, wonten. Nek panjenengan paringaken napa baskom disoki toya, nek niku sayurane najis ya dadi najis kabeh. Wonten. Nggih, sami-sami. Yang lain sampun, Bu. Sampun. Nggih. Kula kinten menika ingkang saged kita tambahaken kalih nyuwun tulung nyuwun sewu. Mangke panjenengan dateng dalem saged diwaos malih kalih dipun angen-angen bilih tasih ganjel dereng paham benjing wonten pertemuan saterusipun mangke saged dipun tangletaken. Kok umpama jenengan badhe tanglet kok isin saged panjenengan tulis. Panjenengan tulis mangke panjenengan paringaken dhateng meja mriki mangke kula waosaken. Dados pertanyaanipun bebas, mboten hanya sebatas materi kewanitaan kemawon terkait kalian masalah praktek sholat, bersuci, monggo mangke saged dipun tangletaken. Sebab niku malah sing baku. Kula jenengan sedaya memahami bab kewanitaan juga karena ada hubungannya dengan sholat. Dan sholat itu adalah ibadah yang baku, ibadah sing pokok niku sholat. Jadi malaikat niku besok tengah akhirat mboten kangelan ngisap kula jenengan mboten kangelan. Delok mawon salate beres, liyane ya kantut beres. Tapi nek salate mboten beres, ibadah liyane ya engko dhisik. Niku salat. Krana saking pentingnya salat, mila monggo pilih panjenengan tasih rumas dereng paham terkait bab salat, bab thaharah, bab sesuci lan sanes-sanesipun, mangke saged dipun tangletaken. Dene kok upami panjenengan nyuwun sewu badhe tanglet kok terus pundi ngoten saged dipun serat, mangke panjenengan paringaken meja mriki. Ngaten Bu nggih. Kula kinten ngaten ingkang saged kita aturaken, monggo sareng-sareng donga nyuwun dhateng Allah mugi-mugi sedaya hajat niat kita ingkang sae, hajat dunya akhirat dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala, barokahipun anggen kita ngasih enjing menika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Sayyidil awalin wal akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sahabati rasul ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim azim sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan taftahu lana biha babar ridha wa taysir wa taghliqu bi'anna babasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyya wa nasira ya ni'mal mawla ya ni'man nasir. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min asyarri wad dhair. Allahumma jannibna wa iyyahum qaratil akhlaq wal a'mali wal ahwa'i wal adwa. Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal 'afiyah wal mu'afata ad-daimata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kirang langkung dan pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.